ជម្រាបសួរប្រិមិត្តទូរទស្សន៍ទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីបាទថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដែលយើងផ្សាយព័ត៌មានពិសេសទាក់ទងទៅនឹងការបត់យកការបាទហើយបត់យកការនេះទៀតសោតយើងបានចុះទៅផ្ទាល់ហើយខ្ញុំពីអ្នកលោកកតង់ក៏បានចុះទៅដល់កន្លែងផលិតតកម្មមួយបាទទាក់ទងទៅនឹងការផលិតនំស្រួយលីលីអញ្ចឹងលោកតង់បាទនំស្រួយលីលីគឺមានរោងចក្រផលិតនំស្រួយលីលីគឺមានទីតាំងនៅជិតពលានយុទ្ធហោះអន្តរជាតិភ្នំពេញបាទគឺងាយស្រួលទេយើងទៅដល់នោះយើងបត់ស្ដាំផ្លូវចូលមានផ្លូវរថភ្លើងមួយបាទប្រហែលជា500ម៉ែត្រយើងខាងស្ដាំដៃយើងឃើញរោងចក្រផលិតនំស្រួយលីលីហើយបាទបាទលោកកតង់ថាមានចំណាប់អារម្មណ៍ស្គ្រីបដើមមិនដែរតកតងទៅនឹងផលិតកម្មនំស្រួយលីលីដែលដូចជាគេហៅថា SME នៅក្នុងប្រទេសយើងដែរបាទបាទរោងចក្រផលិតនំស្រួយលីលីគឺជារោងចក្រមួយដែលកំពុងតែនាំមុខគេក្នុងការផលិតនៅនំកញ្ចក់បាទជាច្រើនប្រភេទដែលមានរសជាតិផ្សេងផ្សេងគ្នាក្នុងនោះមានដូចជារសជាតិខ្នោរសជាតិចេកបាទឬក៏មានរសជាតិហឹលជាដើមបាទហើយសូមជម្រាបផងដែរថានំស្រួយលីលីនេះគឺផលិតចេញពីអង្ករបាទពីអង្ករបាទពីអង្ករខ្មែរហើយដែលជាប្រភេទអង្គរដែលមានគុណភាពខ្ពស់ហើយដែលអាចផ្ដល់នូវសុខភាពទៅដល់អ្នកដែលបរិភោគនំកញ្ចប់លីលីនេះបាទហើយយើងឃើញថានៅក្នុងនោះសង្វាក់ផលិតកម្មរបស់នំស្រួយលីលីគឺប្រកបទៅដោយគុណភាពបាទអនាម័យហើយនឹងគិតទៅដល់សុខភាពផងដែរបាទលោកលីណាជាមួយខ្ញុំបានចុះទៅផ្ទាល់នៅឯរោងចក្រផលិតនំស្រួយលីលីដែលមានទីតាំងនៅខាងមុខប្រលានយន្តហោះអន្តរជាតិភ្នំពេញកាលពីថ្ងៃកន្លងទៅហើយយើងបានចូលទៅឃើញផ្ទាល់នៅម៉ាស៊ីនផលិតក៏ដូចជាគ្រឿងចក្រផលិតនំស្រួយលីលីនេះគឺទំនើបណាស់បាទទំនើបហើយការផលិតទៀតសោតគឺប្រកបទៅដោយគុណភាពអនាម័យនិងបច្ចេកវិទ្យាជប៉ុនបាទបាទបច្ចេកវិទ្យាជប៉ុនហើយម៉ាស៊ីននោះគឺនាំចូលពីក្រៅប្រទេសទាំងអស់បាទជាម៉ាស៊ីនដែលមានគុណភាពខ្ពស់ហើយធ្វើឲ្យការផលិតនឹងគឺមានទាំងស្តង់ដារអន្តរជាតិហើយនឹងក៏ហៅថាលោកលីណាបាននិយាយថាពេលវេលានឹងគឺចំណេញពេលវេលាច្រើនដោយសារតែម៉ាស៊ីនក្នុងការផលិតនឹងគឺទំនើបនៅណាស់បាទហើយកលិចមើលទៅគណៈកម្មការកម្មការនីគឺគាត់មានហៅថាភាពប្រហាររហូនសកម្មណាស់បាទនៅក្នុងការវិចខ្ចប់នៅនំស្រួយលីលីនេះហើយក្នុងនោះដែរយើងក៏បានសង្កេតឃើញមានការយកចិត្តទុកដាក់របស់លោកស្រីអគ្គនាយិកាដែលបានផ្ដល់ឱកាសការងារទៅដល់ជនពិការផងដែរបាទយើងឃើញមានជនពិការជាច្រើនអ្នកដែលបានធ្វើការនៅក្នុងរោងចក្រនំស្រួយលីលីនេះដោយនៅលើរទេះតែម្ដងបាទហើយនេះជាការផ្ដល់ឱកាសមួយដល់ពួកគាត់ក្នុងការទទួលបាននៅការងារដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតរស់នៅរបស់ពួកគាត់ហើយក៏សូមអរគុណចំពោះការលើកទឹកចិត្តជនពិការឲ្យទទួលបាននៅការងារសមបាទដូច្នេះទេក្នុងនាមទូទាស់អនឡាញ TNM ក៏សូមសម្ដែងនូវការអរគុណនិងកោតសរសើរចំពោះអគ្គនាយិកាក្រុមហ៊ុននំស្រួយលីលីដែលតែងតែយកចិត្តទុកដាក់ផ្ដល់ការងារដល់ប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសយុវជនយុវនារីខ្មែរឲ្យបានទទួលបានការងារសមរម្យបាទហើយក្នុងនោះក៏មានជនពិការផងដែរបាទប៉ុន្តែលោកតង់បាទនំស្រួយលីលីនេះគឺថាផលិតភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទបើសិនជាអស់លោកលោកស្រីមានការកម្មង់ឬក៏តាមស្តង់លក់ដូរអីគឺគាត់កម្មង់នំស្រួយលីលីផលិតភ្លាមភ្លាមអញ្ចឹងគុណភាពរបស់ទៅយកទៅដល់លក់ញ៉ាំភ្លាមម្ដងហើយមិនដូចជាផលិតផលនាំចូលទេបាទផលិតផលនាំចូលដូចជាប្រទេសថៃប្រទេសវៀតណាមអីរបស់ហ្នឹងគឺនាំមកពីឆ្ងាយហើយហើយគុណភាពมันមានយើងមិនដឹងថាគុណភាពយ៉ាងម៉េចទេក៏ប៉ុន្តែធ្លាប់មានបញ្ហាកន្លងមកទាក់ទងផលិតផលនាំចូលនេះបាទខ្ញុំសង្កេតឃើញមានបញ្ហាច្រើនហើយលោកលេណាទាក់ទងទៅនឹងការញ៉ាំនំកញ្ចប់ដែលនាំចូលពីប្រទេសជិតខាងហើយវាជាហានិភ័យមួយដល់សុខភាពជាពិសេសកុមារាកុមារីបាទដែលតែងតែចូលចិត្តញ៉ាំនំកញ្ចប់នឹងហើយគាត់បានញ៉ាំទៅគឺប៉ះពាល់ដល់សុខភាពដូចជាក្តៅខ្លួនបាទក្អួតបាទតន្ត្រូវណាស់លោកគ្រូក៏គ្រុនទៅជាគ្រុនញាក់គ្រុនញ័រអីជាដើមរាករូសអីជាដើមណាលោកលេណាទន្ទឹមនឹងនេះគឺហានិភ័យសុខភាពវាកើតឡើងដោយសារអ្វីដោយសារតែការធ្វើប្រហែសរបស់អាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធយើងដែរដែលទទួលភារកិច្ចក្នុងការត្រួតពិនិត្យនៅទំនិញ
ឬក៏អាហារចំណីអាហារផ្សេងៗនាំចូលមកក្នុងទីផ្សារប្រទេសកម្ពុជាយើងដែលយើងគួរតែមានការប្រុងប្រយ័ត្ននិងការត្រួតពិនិត្យឲ្យបានម៉ត់ចត់ចំពោះការនាំចូលនៅទំនិញគ្រប់ប្រភេទពីប្រទេសជិតខាងដូច្នេះនំស្រួយលីលីគឺជាគេហៅថាជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលជួយពង្រឹងមិនត្រឹមតែពង្រឹងនៅវិស័យគេហៅថាសហគ្រាសខ្នាតតូចទៅដល់កម្ពុជាទេក៏ប៉ុន្តែគឺផ្ដល់នូវភាពជឿជាក់សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលចូលចិត្តបរិភោគនំស្រួយឬក៏ជាពិសេសកុមារាកុមារីជាសិស្សសាលាឬក៏តាមជនបទផ្សេងៗដែលចូលចិត្តញ៉ាំនឹងគួរតែញ៉ាំនំស្រួយលីលីដែលជានំមួយដែលផលិតនៅស្រុកខ្មែរដោយកូនខ្មែរហើយដែលមានតម្លៃសមរម្យហើយការវេចខ្ចប់ទៀតសោតគឺមិនចាញ់នំរបស់បរទេសទេបាទទាំងការប្រើប្រាស់បច្ចេកទេសវេចខ្ចប់ក៏ដូចជាថង់ផ្លាស្ទិកមានការរចនាស្អាតណាស់មើលទៅគឺស្អាតគួរឲ្យកោតសរសើរនិងគួរឲ្យចង់ញ៉ាំតែម្ដងលោកលីណានៅពេលដែលយើងទៅដល់ក្នុងរោងចក្រហ្នឹងគឺយើងឃើញនំដែលចេញពីម៉ាស៊ីនមកប្រិចប្រិចប្រិចប្រិចដៃក្តៅច្រត់ច្រត់ហើយបាទហ្នឹងហើយបាទប៉ុន្តែលោកតង់វឌ្ឍនភាពនៃអាជីវកម្មរបស់នំស្រួយលីលីដោយភាពប៉ុនប្រសពរបស់លោកស្រីនីយិកាបាទគាត់បានបញ្ជាក់ឲ្យហើយថាតកតងទៅនឹងនំស្រួយលីលីនឹងមានផលិតជាខ្សែសង្វាក់ទៅមុខទៀតនៅក្នុងបទសម្ភារទីទៀតយើងបានដឹងហើយបាទគាត់បញ្ជាក់លម្អិតហើយដោយសារតែសក្តានុពលជាលក្ខណៈពីតូចរហូតមធ្យមឥឡូវដល់ធំតែបាទនៅក្នុងការវិវត្តនៃរោងចក្រផលិតនំនេះទៅមុខទៀតគឺមានការផលិតនំគេហៅក្រៀមបាទគេហៅថាផ្លែឈើក្រៀមផ្លែឈើក្រៀមបាទប៉ុន្តែលោកតាមផ្លែឈើក្រៀមលោកស្រីអគ្គនាយិកាកែវមុំបាទលោកស្រីបានបញ្ជាក់រួចហើយថាក្រុមហ៊ុននំស្រួយលីនឹងពង្រីកនៅរោងចក្រមួយទៀតនៅខាងស្ទឹងជ័យលោកលីណានៅខាងស្ទឹងមានជ័យហ្នឹងគឺជាបាទគេហៅថាផ្លែឈើក្រៀមដែលមានផ្លែខ្នុរផ្លែចេកត្រឡូងត្រាវអីជាដើមបាទហ្នឹងហើយជានំគេផ្លែឈើក្រៀមកញ្ចក់បាទពេលយើងដឹងហើយថាក្រៀមនេះភាគច្រើននាំចូលពីថៃពីវៀតណាមបាទឥឡូវនេះបន្តិចទៀតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងមាននំស្រួយនំផ្លែឈើក្រៀមនេះញ៉ាំជាលក្ខណៈរបស់ខ្មែរយើងសុទ្ធសាធតែម្ដងបាទដោយសារតែមានការរីចម្រើនទៅលើអាជីវកម្មរបស់រោងចក្រផលិតនំស្រួយលីលីដូច្នេះនំស្រួយលីលីនឹងបង្កើននៅតម្រូវការនេះទៀតហើយចរាចរនៅនំផ្លែឈើក្រៀមនេះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងផងដែរសូមជម្រាបថាមិនត្រឹមតែលក់នៅក្នុងស្រុកទេបាទគឺមានការនាំចេញទៅក្រៅប្រទេសទៀតបាទដូចជាយើងនឹងបានដឹងហើយលោកតំមែននេះជាបន្តែបាទមុននឹងយើងចូលទៅសម្បត្តិសម្ភារផ្ទាល់ជាមួយនឹងលោកសេនីបាទបាទខ្ញុំសម្លឹងឃើញទីផ្សារនៃការលក់នំស្រួយអីបែបនេះគឺនៅចង្អៀតនៅឡើយទេសម្រាប់កម្ពុជាភាគច្រើនដែលយើងញ៉ាំនោះគឺយើងញ៉ាំតែនំដែលនាំចូលពីបរទេសទេជាពិសេសគឺនៅតាមទីផ្សារឬក៏តាមមីនីម៉ាតតូចតូចស្តាម៉ាតអីជាដើមនោះយើងឃើញថាភាគច្រើននាំមកថៃពីវៀតណាមហើយនិងពីចិនបាទបាទប៉ុន្តែដោយសារតែមហិច្ឆតាដ៏ល្អរបស់ក្រុមហ៊ុននំស្រួយលីលីគឺព្យាយាមធ្វើយ៉ាងណាបំរើជូនដល់ពលរដ្ឋខ្មែរនៅផលិតផលរបស់ខ្មែរបាទហើយថែមទៅនាំចេញទៅដល់ប្រទេសក្រៅវិញបាទនេះជាមោទនភាពមួយសម្រាប់ខ្មែរដែរបាទហើយយើងអាចផលិតនំដោយខ្លួនឯងប្រកបដោយគុណភាពហើយមានស្គាល់ជាស្តង់ដារអន្តរជាតិផងដែរហើយយើងនាំចេញទៅក្រៅវិញបាទយើងលើកទឹកចិត្តចំពោះការប្រើប្រាស់ឬក៏បរិភោគនៅអាហារឬក៏របស់របរដែលផលិតដោយជនជាតិខ្មែរបាទបាទហើយដូចលោកស្រីកៅមុំគាត់បានបញ្ជាក់នៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសន៍របស់គាត់ថាវាជាមោទនភាពដែលនំស្រួយលីលីបានដំណើរការយ៉ាងរឹងមាំហើយកំពុងតែឈានទៅការរីកចម្រើនជាបន្តបន្ទាប់ហើយនឹងពង្រីកទៅដល់ការផលិតនៅរោងចក្របង្កើតនៅរោងចក្រផលិតនៅគេហៅថាផ្លែឈើក្រៀមផ្លែឈើក្រៀមពេលឆាប់ឆាប់ខាងមុខនេះទៀតបាទបាទក្នុងនោះយើងបានជួបសម្ភាសន៍ផ្ទាល់ជាមួយនឹងលោកស្រីកែវមុំដែរបាទដូច្នេះខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតប្រិមិត្តទៅស្ដាប់នៅបទសម្ភាសន៍ផ្ទាល់តែម្ដងជាមួយនឹងលោកស្រីកែវមុំបាទបាទសូមអញ្ជើញបាទសូមអញ្ជើញទូសញ្ញាបាទចាជាបឋមខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អនឡាញ TNM ដែលបានចុះមកសម្ភាសន៍
điền trong đấy đó là crom hôn chà cả ta đại thưa ai crom hôn lily đi chấm ran mà đó sắp cái này cứ đòi xa crom hôn lily nó bây giờ dân bác đầm lá cá đầm bốn cứ dân ban cho mình chi từ tam thời cho bắp chà từ tam mình cửa xuống mà đá cửa xuống để bẹp con mình cửa xuống xa cam cửa xuống để chỉ cam cửa xuống xa bị ba chỉ đàm tại chỉ cửa xuống để bẹp con chà nó bây giờ dân miên ca cho mình chi sọp cho bắp tại tam bản đại cửa xuông đại bẹp con để trên này hai miền ở bản đa ông ca năng tháp ban chỉ trang rực tam bản đa cửa xuông cứ tay tại miền cô là dấu máy chuôi đâu bản đa đâu bị say SME ở miền ca đi chầm bán phong này chẳng cầm hôn lý lý cứ chỉ cầm hôn tại miền ăn thịt phep nông ca chơi rước chỉ cầm hôn cùng rú nông ca ăn một nơi vị thi xa tăng đa chỉ trang năng vị thi xa nông ca cắt mặt thôi thay đam chỉ trang phong này hai mươi giáng tiết cơm hôn lily cứ dường bàn prapra nơi cả sĩ paul rồi bọc mai dường đại chỉ cả sĩ paul đại chụp đồng đạn nặng bị phục lộ đến mũi cứ dường có cả đồng đồ đại phơi dường ở phần lớn cứ dường miên tại côn lập hiệp miên tăng bả mán miên tăng ở sự tập hiệp tăng đa cha đại dường ác bậc cốt bậc chơi từ lơ tiệp xa tăng thạ chiết năng ăn thạ chiết phong đại cha chấm phu tăng đa ná máy cứ dường ban tập tu certificate cứ miên ở ISO 20000 ISO 50001 HACCP HALA chia làm trả hay năng dương ban tập tu ở biên độ vốn ở chia sẻ cần làm năng ở biên độ vốn này nhờ hay ta quân lập hiệp ló pi tế bản dịch phong này hay có dương ban hạn vốn ở tăng na chỉ tràn robot tế Japan robot tế Almong năng tế sen chỉ tràn phong này trả vì chỉ một tận áp hiệp môi đài công hôn lily phần lật nông suối cứ dương ban phần lật nơi phần lật phong đài miền côn lập hiệp miền stang na chẳng dương ai luộc chai chai tu tăng bát tây cam chia mà phải pram khát cống cứ chai chai crop tu tăng bát tây trà hơi rồi bắt chấm cứ dương ban nom tranh tư chấm nôn đập pi bát tây rồi ta hơi miền xa rồi là mỹ canada australia italy korea canada malay chấn Ấn Độ Ni Zí Phum Mía tế Việt Nam nâng bà tế Afrik phong đài chả chân dân bàn nôn chân ta chiến đập bà tế rồi ta hào xa ở Krom Hôn Lý Lý chứ chứ Krom Hôn Mui đã miên ca phần lất nơi phần lất tập hợp miên cũng đa là mây côn lập hiếp cứ tay đã miên ở tế thị chôn miên ca quam trô chia lủng đập chà miền cà cao lan chia lủng đập đôi chân này hay chùm rối nhau ai cầm hôn li li miền cà bùng rích nước sai sản phẩm là tập cam chỉ riêng rồi bay chân nằm ở đó phòng tài hay thay thay ní cứ cầm hôn li li cứ dân bán giá ca chùm rối nâng khang cầm hôn chụp bốn chà nâng bạc đồng lá ca luôn chặt mấy ní nâng không khai đam chân nằm pipon đập bùng bốn đi phòng tài hay cứ dân cầm hôn tài chập đam sáng xong đây ở kia luôn chặt mấy mình thay tiếp đầm bay phần lớn nữa phần lớn tập hợp tham ấy miền ở phần phía trái chơi game đi phòng đại chỉ trong cái những khi ông có số năm nhà đó là tết thì chôn chia sẻ với chia buồn rất khmai dương ai số mà miền ca quan tro là ca prapra nữa phần lớn tập hợp khmai đại chia đại dương ai chưa luôn chấm này không ca áp hiệp vật sẽ được cái chia khmai phòng hai chia sẻ với trong âm piu về nếu đó chia cả sĩ co đại quật miền ca năm đó nơi mình lái phái chơi tiếng lái quật chụp rui bà rắm không ca p đại quật bổ mồ phật cứ quật mình đang thay vô từ lụa này na rồi có quật prui bà rắm tha quật miên tiệp xa quật prui bà rắm làm pi đầm lấy thẹn thao thẹn cho cha để thưa ở quật khạt băng đam tuân để chiên đào cá lẹ băng để cá đam đọc mình chứng quật ăn miên là cá lang vĩnh và xin chỉ quật màu xanh ca chỉ mới nằm trong hồn lý lý cứ dương miên nở ca trong ca nghe dương cho tôi bản đồ mình đá quật lại thông qua đầm đốt nơi mình lái phai chơi đầm miên hiệp miền stong na trà đặc biệt này cả đầm đó này cứ dương ban mình cao chỉ có buôn cho bắp này dương ban ở sắc xa sao chưa pì nâng xã ca chỉ mới nâng khang có xuống ở cả dịch cắm trà dương mình cao chưa sập hơi ni ao quất riêng là ca ăn nụ quất nơi stong na ca đầm đó tiếng ca ở ca prachi trà ca bổ mồ phò ca tục đặt ca đặt chỉnh chun cứ miền ca cặp tra ban từ tám có buôn khát đi phò trà tớp dương ban từ tua ban nữ sự phao miền ở côn đập hiệp trà nó phê đại cả sự phao dương miền côn đập hiệp cứ dương do mà phần lật tới chia phần lật tập phao sầm rách cứ thôi ai phần lật tập phao bao dương căn tại miền côn đập hiệp chui chanh trà tiếng ruột chia tiếng côn đập hiệp tiếng stang
bạn lúc tăng dương bán khơi nhé tục sức chấn của bạn tụ sân ai đây bạn tệ tồn tận năng xài sản phẩm tự cam có đôi chia bọt sầm phi bắt đầu đòi lúc xây dựng cá nôm suy lý lý đại quạt bàn chia nó không không xa lúc bạn đôi chia nôm suy nôm mấy lúc tăng nhóm đôi chia chưa ngỏ lẽ này nôm suy đã tới về suy mấy đây bạn bà ô anh thấy là suy lý lý ó suy đấy bà thằng nôm suy của bạn đây chắc rồi bà nôm suy liền mấy lúc lý nào đây sao thầy nôm nâng tiếng suy nhầm ó suy rồi bà thôi suy mình bị bạn nhầm mình khai bạn thứ mấy ở đây đó chắc suy nhầm suy từ phía suy lép bà hơi nhầm hơi biết bắt đầu nó sụp phìp bà đầu sụp phìp bắt đầu thằng suy đi rồi suy suy đi rồi bà suy là rom mấy chân bà đã từ suy rồi mong bà chân nôm nước cái ai nôm suy lì lì bà nôm suy bà miền lạc lang quạt thà nôm suy lì nôm suy của bà này ôi nôm nước bên mình bị bạn nhầm bị bạn lép thế hay vì bắt đầu nó phìp sụp suy là sụp phìp đây bà bà nào bà nó khôn ông cầm sa để lục xây nhị ca bàn bị chẹt nó khôn ông nó hái chẹt tôm từ nâng cứ tham mê lắc lắc song la bạn mình tập chiết tế on tập chiết tiết hỏi mình tập và nó cứ nôm trên bàn đo tự đọc bật tê chỉ bật tê ở ham tiếp bạn bây giờ Australia bật tê xem xe này kiểm tra control từ lơ nôm sôi bọc lật bọc khmai yên hay dùng thua pi ổng co đuôi tiếp bạn đấy co khmai dùng sắt sạt chỉ ổng co đại lõ và trong trang pi tạ sinh nhàn bọc khmai yên đá tạ tông từ nồng co đuôi nữa hay prata cam đại chỉ mê là cái contract farming trong lúc đó bà chia khi hạ thả cả sẽ cam về bệnh sẩn da chắc đấy bà ở đâu mất đấy lúc trong chụp bệnh thái lúc xây cao mốm lúc trong bệnh chạm âm pi hay là ca nó không cao bằng ca nửa rung chạm và hay là phải chữa kìm bà đại phần là đại rung chạm nó cứ nâng từ tua tính tại cả sẽ pho rồi bọc và chia cả sẽ có không ai tê bà chắc bị chia pho rồi rồi gặp bị chia cả sẽ có không ai đại quật đâm cả hai là hạt play chơi xem xế đã chấn cứ rô chạm promo tình vì cả sĩ có không ai nữa đầm bấy do mô châu rô chạm hơi việc chọc đem bỏng đã và được chứ này nông nốt cứ rô chạm nông xuôi lì lì nữa có bắt đó nông này phải chạy cái tê và mua chùm luôn đó cả sĩ có dưỡng miền là sống ca đâm đồng và tiên sử kêu nữa bây bằng hai anh được biết nay nông nông ca đâm đồng ประกอบโดยคนเพียบจังพลายเชื่อห้ามมันออยมีนกาปราปราจีกิมีไอจะดำบังกิมีไอจะดำส้มออยพลายเชื่อแต่กดดำนั่นคือทอมจีดไทยกรมหุ้นนุ่มสุริลิตตัวตัวโปรโมตินหยกบ้าดำไปวิกช็อปบ้าไม่หรอกวิกช็อปสำหรับการใช้ใช้ลูกโดนขนมตีปลาขนมสับพ้องหนึ่งน้อมเชิงเตยบรรดาปฏิบัติสิบจังบาลในท่าลูกมนก็ลองไปคลายยังเคยดำtầm lông đâm chê đâm ấy là ngơ ấy được cái ấy xóa chào lắm cột chào lắm mó chung cá ba ba đó đời sao mình tìm xa và lớn bên đây than nông suy lý bọc cầm hôn nông suy lý cứ mê là contract farming nâng cứ lần bắt đo ca nghe rất là chan thiệt bạn mê đây than bởi chứ cả sẽ có khám ai chứ sưu mê tên bạn luôn cả tăng bạn còn lại đọc chụp nô bạn tiệm tôi nông SME nâng bạn bây giờ ca chui mùi phần này ba xa kìa ba ba bọc cầm hôn nông suy lý bởi chứ cả sẽ có khám ai đây và bố dựng đáng ai thà cả sĩ Paul không ai nhưng bà sọ tao bà sôi rồi núi bà đây sao dân cũng bắt tìm xa bà sôi rồi núi đâm ấy trâu pan ấy tê tê thế bà bà Paul bà chưa bà chưa cả sĩ con nó hiện đâm ban cho ra về ban Paul bà mô Paul cô sôi chào bà dương sạc đai từ bên ai dương rộng tìm xa màn ban anh ấy cứ chia chúng nói khóa khát bà phía kì tớ tụ khô trâu phòng này bà chúng phía kỳ bẹp bọn và xung bẹp bọn lúc cụ tại bị chạy ra là con ông ca cực cụ lăng vinh chúm phu cá xoay rốc tìm xa cả xe bó chôn bởi chế cả xe bó khả mạng bà tổng thật là bạn lúc tăng vì bất chìa xâm khán là hả bà sân chỉ dừng đám đầu hỏi bán phò mà dừng lụ bằng bàn cái cả hai nữa mà chạm là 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 bỏ cả xe con là hỏi tả cả này dừng bằng hai à lọc bỏ để dừng tao lụ bán bài chứ lụ bằng bán bắt chùm nồn về nông hai nâng cũng bạc khả thấy thua ở thật là không sắp phép cây cổ phép cây cổ hay bà sân chức chơi thì nha kia tên đám tiết lúc tạm bà mấy cổ hay anh mà thọ tiết bà thật là con tệ bóng đẹp trêm bà trong tay này lúc tạm bà ở vầy vầy đẹp bụi dương bàn rai rạp rì bò mình mến ghi cho mình chạy tha tệ tương tự năng contract farming nhưng vì mình sẽ lại xâm khán hay các bạn chú ý cho là nông suy lý tự bàn miền phèn cá năng contract farming ở chế cả sĩ cổ dương bà bạn khi nhóm đối với ông miền ấy thay thế nhất lúc tăng nâng ấy tại sao phê vô lý cũng nót bạn chuyên bạn
Lina Akshamat Katong tiếng pin nhé có xong thay nó côn chụp cả tam đan tê sanh ở bảo bệ mật thiên âm TV online để không bỏ lỡ những sự kiện để dừng đi dự bị bắt dọc ca để dự bị xong vạn Phật cam nông suy li li đi pin đi cứ khi mà tiếng pin nhé xong gặp chun po ở lục lục sợi bệ mật đang ở bản có đòi sự kiện sốc sự chấm rán trong trong phù sa Roxy đã tu tiên biên ban có đòi sốc sự vật phiệp cực kỳ gần lại và pin đi khi mà tiếng pin nhé xong chấm rìu li và xong